Gunung api Sinabung di Kabupaten Tanah Karo Kamis pagi kembali meletus. Dalam letusan kali ini, Gunung Sinabung menyemburkan abu vulkanik hingga setinggi 3 km. Warga di sekitar gunung yang sedang beraktivitas pagi tadi sempat panik. Meski letusan tidak menimbulkan getaran seperti letusan bulan lalu, sejumlah orang langsung menjauh dari kaki gunung. Selain masker, warga juga menggunakan payung dan penutup kepala untuk melindungi diri dari semburan abu. Data pos pemantau Gunung Api Sinabung, letusan pada Kamis pagi termasuk erupsi dengan intensitas kecil. Usai letusan, Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi tidak meningkatkan status Gunung Sinabung. Status tetap waspada level 2. Kendati demikian, pihak PVMBG mengimbau kepada masyarakat untuk tidak mendekati Gunung Sinabung karena masih ada potensi letusan susulan. Jadi erupsi jam 5.50, berupa abu vulkanik, ketinggiannya berkisar antara 3 km. Nah, daerah ini, daerah yang terlanda abu vulkanik yaitu daerah Sukameriah, Bukrah, dan Berstepu, serta satu lagi daerah Simacem. Nah, untuk saat ini, masyarakat dihimbau agar menggunakan masker dan ancaman saat ini berupa abu